Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Sizler için el açması ıspanaklı börek tarifi hazırlıyorum. Evet, oklava kullanmadan kolaylıkla açılıyor. İster hemen tüketin, isterseniz de buzluğa atın. Evet, hamurumu yoğurarak hemen tarifime başlıyorum. 1 paket kuru maya, 4 tatlı kaşığı toz şeker, 5 su bardağı ılık su, bardak ölçüm 250 mg'dır. 2 yemek kaşığı sirke, 5 tatlı kaşığı tuz, 12 su bardağı unu da eleyerek azar azar ekleyelim. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Evet, gördüğünüz gibi pamuk gibi hamur oldu. Evet, yoğurma işlemine devam ediyorum. Ne kadar yoğurursak o kadar lezzetli bir börek elde etmiş oluruz. Ortadan ikiye kesiyorum ve hamuru uzaltıyorum. Şöyle portakal büyüklüğünde bezeleri kesiyorum. Toplamda 25 adet beze kestim. Evet, bezelerimizi un serperek pürüzsüz olana kadar yuvarlayalım. Evet, pürüzsüz olması çok önemli. Üzerini kapatarak şöyle 5-10 dakika dinlenmesi için bekleyelim. İç harcımız için bolca sıvı yağ alalım tencereye. Isındıktan sonra 4 tane büyük kuru soğanı yemeklik olacak şekilde doğradım. Üzerine ekliyorum ve kokusu çıkana kadar kavuralım. Evet, gördüğünüz gibi soğanlarım kavruldu. Üzerine haşlanmış 2 kilo ıspanağı azar azar ekleyerek yüksek ateşte kavurmaya devam ediyorum. İki buçuk tatlı kaşığı tuz serpiyorum. Biraz kırmızı pul biber ve toz biber ekledikten sonra tekrardan karıştırıyorum. Altını kapatarak soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra bir demet de dereotu ekleyelim. Evet, dinlendirdiğimiz bezeleri hafif un serperek merdane yardımıyla şöyle biraz açalım. Daha sonra ununu iyicene sirkeleyelim. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Tüm bezeleri açtıktan sonra 1 su bardağı sıvı yağla yağlıyorum ve 2 bezeyi üst üste getiriyorum. Evet, hepsini aynı şekilde hazırlamaya devam edelim.
Evet, bezeleri hazırladıktan sonra yağladığımız büyük bir tepsiye alalım. Evet, tepsiye alırken de diğer taraflarında her iki tarafını da yağlayalım. Birbirine yapışma olmasın. Evet, kalan yağı üzerlerine gezdiriyorum. Hava almayacak şekilde üzerlerini kapattıktan sonra en az 1 saat dinlenmesi için bir kenarda veya buzdolabında bekletelim. İki tane bezeyi tezgah üzerine alalım. 125 gram tereyağını biraz sıvı yağında erittim. Hamura biraz ezdirdikten sonra hamuru videodaki gibi sündüre sündüre inceltebildiğimiz kadar inceltelim ve büyütelim. Ve zar gibi olana kadar açalım. Ne kadar açarsak o kadar lezzetli bir börek elde etmiş oluruz. Kenar kısmını katlayalım. İç harçtan şöyle tek sıra halinde yayalım. Sündüre sündüre rulo şekilde saralım. Evet, keselim. Diğer tarafına da iç harçtan koyalım. Evet, sündürerek açmaya devam ediyorum. Bir şekilde hamurları uzaltalım. Sonra videodaki gibi saralım. Tepsiye alalım. Diğerlerini de etrafına sarmaya devam edelim. Evet, zar gibi açtıktan sonra sarma işlemine devam ediyorum. Bu böreği istediğiniz iç harçla hazırlayabilirsiniz. Patatesli, kıymalı, peynirli. Evet, tepsiye döşemeye devam ediyorum. Evet, üzerine yağ gezdirelim. ...160 derecelik fanlı fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakalım. Evet, aynı yöntemle ikişerli olacak şekilde açtım. İç harcını koyarak sarmaya devam ediyorum. Evet, bir fırın kağıdının üzerine alıyorum. Daha sonra tepsiye aktarım yapacağım.
Evet, diğerini de uzun tepsiye döşüyorum. Dilediğiniz şekilde şekil verebilirsiniz. Evet, üçüncü tepsim de hazır. Evet, fırından çıkartıyorum. Pişeni diğerinde pişirmeye bırakıyorum. Evet, iç harcım kalmadığı için 5 tane bezeyi üst üste alıyorum. Ara sıra da yağlıyorum. Açabildiğim kadar açıyorum. İç harcı koyduktan sonra rulo sarıyorum. Ortadan kesiyorum. Evet, ortadan ikiye keserek U şekli veriyorum. Tepsiye düşüyorum. Evet, ikinci tepsimi de fırından çıkartıyorum. Tamamen soğuduktan sonra streçleyerek buzluğa kaldırabilirsiniz. Evet, bir tanesini sıcak sıcak sizler için dilimlemek istiyorum. Gerçekten harika oldu. Mutlaka deneyin. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Evet, börekleri hafif buzunu çözdürerek buzlu şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Kolay gelsin herkese.